tame APHLC akachesong akardom nanglitum aphan pipijirlo. Kardom. Minute 5 vet lasi chetong-o nangji. Lahelo, ladak neli lam thanthe aphrang, Langlokso, hapu se Samelangso pen hapu anta kali, Langlokso a-area amonit pu, arong lala neli pupe, bang ko-an do nanglitum ari chirung tha. Langlokso ladak he. Langlokso arusor an. Samelangso pen ta chirungdunri. Oh, choro parpiklo. Dak Langlokso a-area along rong asar lo pu atum bang ko-an do ri chirung tha. Inut, banghini, bangtho, ha? Bangphli, bangpho. Dolang di. Lasi lahelo. Neli kopi pusi rong asar atum ari pachirung tha pulo lapen Langlokso asor atum aphan nangri chirung tha pu kipu abang ke lahelo. Neli ningkan 10 aphrang birta longlo, havar kehat a-district headquarter ke Langlokso si mo arnisi selami pu alam, piji pu alam. Lapen district headquarter jongsi dak bilo pulote dak office akethe kethe nangkimpo. Kali ma kalang? Office akethe akethe nangkimlo pulote itum asar J.I. Kathar pulo hala, Langtuk along do chongho atum ta nangdunpo. Oi, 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 pu atum he. Di. Hala achu kithi akini kichi atum ta nangdunpo. Koson nangkedunji, hala office nangkimlo pulote halatum kulat nangkebiji aphan bor-iji. Lasi longle, jasemet longle keche aso atum aphan dak Langlokso ke non amat ke ingchir-et pensi itum inglong arat aso atum si kedolang. Kali ma kalang? Lasi longle latum kacherai abidi thekpik. Hala, kopuniti sabura hala Samelangso along, halaso amuti he. Muti longle nanghang ti kulat asap uchukim chomlang ta ho pu. Anke pupo hedi, lake chingki me-o, chu itum keso ahut ta hedi, lasi poisa nangparamdunle pu ke. Chomatha chomuthuri noi lapu ke. Nangthan tekanglo. Ahok alam lo. Oh. Anke hedi. Ada ako ajat itum ako vida lasi kenam ponpo. Iya. Di, lothe hai ta lasi kenam ponpon lake bang. Lake akaprek abung oli so lake cheso so lake chingki mepik pi. Kerudun dun he ningkang ra titi. Di, lasi longle ke hedi lason si bang. Nangcherai chet, nangcherai chet, nangcherai po. Itum aphan hedi mo nang. Ekdom la he. Rikang so nangjirthik je. Lasi mo ladak le, di, nangdikok pusitame nanglitum la longle ke rong asar atum chelangdun peme tu. Pen rong a-committee atum chelangdun peme peme tu lake. Choi kami. Number hini, neliphan Karbi Anglong police asai hem akethenei adim along nanghanglo, amat inut a-police abang nangpulo, la Karbi Anglong Autonomous Council ke pavedet nangji, pusi nangpudun. Neli inut nangho kali. Neli inut along nangpudun kali. Karbi Anglong Autonomous Council ke pavedet nangji, athema kachari itum thekthe apotsi ha state pen jongsi nangtum aphan nangcharilo pulote sakuri an ta nangtum longpo pusi kangnije. Amatsi neli pulo, lake netum aphan langparklok pamera nangjokchai ateng lo le lake pu. Ahok lo lake. Itum chinine, seta bang chini-etlo je Karbi Anglong Autonomous Council ke avelo lo. Athe bang sob state pensi nong nangkecontrol angselo. Kopi apotlo, keja atum kethekthe apot. Di, mo pen neli kethur pen development pu le di. Lata than jompo, mo pen itum hal Samelangso pen puke mahdi, koroi roi, boroi roi, koroi roi, boroi roi pulo. Routing, ai, Kathar asangho gari he. Kruk ruk, bruk ruk pujo. Latum development lo ma. Non komane hiji along, BJP along kechirit dun linglang atum. Bak meeting atum nangpale dun haihe atum. Ase arjulong pulote nanglitum ta ning chibi noi vang serak rak nangpo. Pini BJP pen kechi-o atum ke edet elong ri elong le phela serai kong nangpo atum lo alanglitum ke. Khei anokbe, anokbepi anokbepo pulote alangtum ason helo. Kenangji ke. Kengsang akengpak arong ke do nangnelo. Hala helo itum chini nangji. Lasi alo to nanglelo. Ta neli ako eson lam thanpo, ake pijudetpo. Ilitum discipline, party along discipline itum mani nangji. Pini ladak BJP pen nangchepahok atum an tame, pen kedo abang APHLC atum an tame, itum party a-discipline ke itum kadokave ta matha peme pensi itum kam klem nangji. Athema ilitum politics pusitame hala akaprek a-politics ason ra inghang chinglukung a-politics le itum keklem kali. Kali kali. Inghang chinglukung a-politics le keklem kali. Ingthir-et lapen ahokpet pen khei aphansi itum karjap. Lake itum aphan nangkejapon abang ke itum asar J.I. Kathar. Alangli pen helo. Lasi inut asabura de asopo pen latum inglong damlo. Inglong damlo tomon arve kethe thu. Oh, banghini ta ekdom pososo ta ekdom pomasi thengpi arum along chepachonglo. Amatsi asopo theklo. Bari bari thengpi abang ke lokle. Seta la phemu chotchot ekdom akethe athengpi mokha ke lokdar lokdar ekdom tomon heveng rup heveng rup. Lapen hala thengpiso asap sap atum abang thuke la tomon kejap ong longle doi lap doi lap ta chinglokle latum ke. Amatsi asopo abang apo aphan arjulo. Opo pule he. La thengpi banghini ta lokle. Seta la thengmu chotchot atum cholo lok-et ke. Lapen la aso aso atum anta lokle tomon kejap thu ong do. I longle busok busok ta anta chinglokle ti po kosonlo pule he. Hala thengpi kethe ke lake arjaplo. Lake the pameka angkur chesak peme pusi lake krep ta krep krep lapen aro ta lokledetlo. Hala thengpi abang ke lake penang an thengpi atum ke lok-i nangkok abang ke lahelo. Lapu ta dunde, lapu ta dunde, kekrepji ta chinine lang aja chino, chinglok arelo lasi, pule he. Hala aso atum an ke latum ke puta kroidet, puta kroidet, tomon ke bang aling ta pusi rilo pusi, latum ke chakchak thekdetlo pu. Ni, lasi, itum asar J.I. Kathar alangli ke angkur chesak peme. Kopi apotlo pulote, India angkang along service akethenei ke IAS atum helo. Government service ke. Kethek. Sir apotsi bang IAS kepamanlo ke ende. Di, keman longlo ke. Karbi Anglong pen alangli archolang. Avelang non anta itum. Di. Non alangli pen hala Longki Phangcho he. Hala ke di. Setame Longki Phangcho abang han itum pule he, nangdunjuilo di ho pule he. Hala ke akhai chinghon he bomlang non anta. Di. Jo lapuson. Lapen soni alam abang ke lahelo lasi itum party along discipline dodunji pote itum ekdom kopima nangkeja halaso ateng mane kopi pusi neli lam kesoilo pulote laso alam keningjelo pote patumi patumi ding along social media along pen neli chehang paju paya theklo po. Theklo di. Hang to mathari. I, ekdom ingsamjin pen klem klem lahelo. Ilitum angbong third party along chephalangno ave. Bang BJP atum si nangtepa thekthe ma. An acho thekthe, jun thekthe, do thekthe, sang thekthe. Di, lasi ning oi lagi. Dei, lahelo nangtum aphan kepachini dika, lapen ilitum la vote kejok, vote kejok alam abang itum chechini peme nangji. Hala Karbi Anglong mete kipu ke, non atip tip abang ke BJP aphan le jok nang, mo MLA ahut ke APHLC aphan le jok nang, thupa karbar kali lagi. Dei, la non Karbi Anglong nangte le nangthan, nangpinu le nangthan, nangpesar le nangthan dei. Mo tharo po la APHLC aphansi jok-et nangpo, itum asar J.I. Kathar aphan, NPP hai pen, MLA atum aphan parliament along, state kepamanji aphan tu kam klem nangpo. Kardom.